كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Пхи шо кхачаза долчу берашна пайхамар везар, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, цуьнан асхьабаш безар муха марздийр дара те? Пхи шо кхачаза долчу берашна, кегий берашна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, везар, цуьнан асхьабаш безар а муха марздийр дара те? Иштта хаттар ду. Цунна жоп луш шайх Салмана олу: царна хаза дийцарш дийцарца, церан хьекъалца йогӀуш йолу нашидашка, вай бах тӀаккха иллешка, назманашка ладогӀийтарца, шайн леларца аша гойтуш долчу хазачу масалца, пайхамарий, асхьабий дикаллаш царна юьйцуш хьехорца. Иштта и масех хӀума хьахийна шайх Салмана дас-нанас шайн кегийчу берашна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, везийта я, цуьнан асхьабаш безийта я, и уьш безар царна марздан я лело мегар долчу бахьанех. Дуьххьарлерниг ду оцу бахьанех царна хаза дийцарш дийцар. Оцу берашна аьтту баьлла-баьллачех царна хаза дийцарш дийцар, хаза маьӀна долуш долу хӀума дийцар царна, пайхамарий дийцарш, Мухьаммад пайхамарал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха хилла болчу пайхамарий дийцарш, тӀаккха Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан шен дахарехь хилла долу иштта и хаза дийцарш, асхьабий дахарехь хилла долу хаза дийцарш, уьш дийцар оцу берашна. Маца дийца мегар ду уьш аьлча, масала, бераш дӀадийшочу хенахь нанас царна церан дахарера хаза долу дийцарш дийца мегар ду, церан кхетамца догӀуш долччул, царна дагахь лаьттар долччул, уьш кхетар болччул долу дийцарш дийца мегар ду, цхьа хӀун ду, муха ду ца хууш, я цхьа а пайденна а доцуш долу цхьа хӀуманаш дуьйцучул а. Нагахь санна цхьаммо бераш дӀадийшош и дийцар дуьйцуш дацахь, и дийцар дийцар царна, и хӀума лелор оцу берашца иза дика некъ бу иза, дика фурса, дика некъ бу-кх иза оцу берашна и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вовзийта я, иза везийта я, цуьнан асхьабаш бовзийта я, уьш безийта я, хаза дикачу кхетамца, дикачу кхиорца и бераш кхио я, хаза дика кхетам царна бала я. Бераш дӀадуьйшучу хенахь царна и хаза долу, дика долу и дийцарш дийцар. ТӀаккха шолгӀа хӀума ду иштта оцу берашна лело мегар долчу хӀуманех, церан хьекъалца я церан кхетамца йогӀуш йолу нашидашка. Нашидаш олу церах, Ӏаьрбийн маттара аьлча, вай вешан маттара аьлча, иллеш ала а мегар ду церах, назманаш ала а мегар ду церах. Оцу нашидашка, оцу иллешка, назманашка, оцу берашка ладогӀийтар ду иза шолгӀаниг. Цхьа кегий, кӀеззиг долу дешнаш долуш юкъахь, уьш кхетар болу хӀума, уьш церан кхетамца догӀуш долу хӀума, цара тӀелоцур долу хӀума, царна девзар долу хӀума юкъахь долуш долу иштта и нашид хуьлийла иза, назм хуьлийла иза, илли хуьлийла иза, цаьрга ладогӀийтарца, царна и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вовзийтаррай, и везийтаррай, масала, сан пайхамар Мухьаммад ву, тӀаккха иштта олуш, вуьшта олуш, иштта Ӏаьрбийн маттахь ду уьш, вай маттахь ма бакъдерг дийцичи, кӀезиг ву ду вай маттахь, и иллеш я назманаш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьйцуш дерш хуьлийла уьш, я асхьабаш буьйцурш хуьлийла уьш, я бусалба динах лаьцна дерш хуьлийла уьш, уьш берашна мегар дерг, берашна къаьстина ладогӀийта аьлла, иштта деш дерш чӀогӀа кӀезиг ду, кӀезиг дац, дан а дац-кх, суна хууш дан а дац иштта дерг. Я яздина дерг дац, я вуьшта долу оцу кепара дерг дац. ТӀаккха и доццушехь, бах иза вай тахана, и дацар аьлла Ӏад ца Ӏаш, хилахь иза, хила йиш йолчу хенахь, хила аьтту болчу хенахь, и хӀума дайта, и довзийта, и некъ буй хаийта, масала. ТӀаккха иза нохчийн маттаца доьзна дерг ду, ткъа вуьшта кхидолу меттанаш хууш бераш делахь, масала, хӀинца дуьнен тӀехь массанхьа дӀасадаьржина ду вай адам, кхидолу меттанаш хууш бераш делахь, Ӏаьрбийн мотт хуьлийла иза, ингалс мотт хуьлийла иза, я важа долу гӀазкхийн мотт хуьлийла иза, я кхидолу меттанаш хуьлийла иза, цу меттанашкахь иштта и назманаш тайпа хӀума, я иллеш тайпа хӀума, я и нашидаш олуш долу и хӀума делахь, цаьрга а ладогӀийта мегар ду оцу берашка. ТӀаккха кхоалгӀа хӀума ду, хӀара хӀума чӀогӀа маьӀне хӀума ду, массо а кхидолчу хӀуманел доккха маьӀна долуш хӀума ду хӀара. ХӀара кхоалгӀа хӀума. Шайн леларца аша гойтуш долчу хазачу масалца. марздалур ду шуьга и. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, везаррай, цуьнан асхьабаш безаррай оцу шайн берашна. Шайн леларца, аш шайн дахарехь шайн леларца, оцу берашна тӀаккха шу лелаш хилча, ган ма гой, шу лелар гуш ду царна. Аш хаза масал гайтича оцу берашна, тӀаккха оцу берашна хьехар дан йиш ю шу, хьовсал, иштта дина хилла шуна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дина хилла шуна цхьана хьенех асхьаба, иштта лелош хилла шуна цара, иштта хилла шуна хӀара вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, динарг ду шуна, хӀара цо де аьлларг ду шуна, иштта дика хилла шуна вай пайхамар бохуш, аш шайн леларехь, аш масал гайтича царна, хаза масал, дика масал гайтича, тӀаккха цуьнан маьӀна а дича, и хӀума шаьш мичара схьаэцна я стен тӀедоьгӀна лелош ду и гайтича, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахарера хӀума аш хьахош хилча, асхьабийн дахарера хӀума аш хьахош хилча, шу а дезар ду, ай дай, наной. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, везар ву, асхьабаш безар бу. ТӀаккха тӀаьххьара хӀума а дуьйцу шайх Салмана, пайхамарий, асхьабий дикаллаш царна юьйцуш хьехорца. Пайхамарий, массо а пайхамарий дикаллаш юьйцуш хьехор царна, иштта Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀун дика хӀуманаш хӀун хилла цуьнан, хӀун дикаллаш хилла цуьнан. Нухь пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀун дикаллаш хилла цуьнан. ТӀаккха важа болчу ИбрахӀим пайхамар, Юсуф пайхамар, тӀаккха Муса пайхамар, Ӏийса пайхамар, иштта и массо а болчу пайхамарий дика агӀонаш хӀун хилла, дикаллаш хӀун хилла церан, ШуӀайб пайхамар, ХӀарун пайхамар, иштта дуккха а бу-кх и пайхамарш вайна буьйцуш, бевзаш болу дуккха а дийцарш ду церах лаьцна, масала. Церан дикаллаш юьйцуш царна хьехор даима а, дийцарш дийцар, рассказаш йийцар бохург дац вай, церан дика хӀуманаш дийцар. Дийцарш, и рассказаш бохург дуьххьара деана дара, ткъа хӀинца дерг церан дика агӀонаш, церан дикаллаш йийцар ду. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хилла, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хилла, важа пайхамар иштта хилла бохуш, церан хилла долу дика хӀуманаш дийцар. Оцу кеппара оцу асхьабийн дикаллаш царна йийцар. Масала, иштта и хьенех асхьаб шен ненаца иштта дика хуьлуш хилла, иштта оцу хьенех асхьаба оцу зудчо иштта хӀара дика хӀума дина хилла, иштта хилла, вуьшта хилла бохуш, церан дика агӀонаш шаьш шайна Ӏама а еш, шаьш шайна уьш йовза а йовзуьйтуш, уьш йийцар тӀаккха оцу берашна. Иштта оцу некъашца лело йиш йолуш ду и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, везийтаррай, асхьабаш безийтаррай бохуш долу хӀума, и марздар бохуш долу хӀума оцу кегийчу берашца. Кегийчаьрца хилла ца Ӏаш, даккхийчаьрца лело мегаш долу хӀуманаш ду цу юкъара. Цхьадерш къаьсттина шаьш дас-нанас шайн чохь лелош долу, гойтуш долу масал, хӀокху тӀехь тӀедогӀуш долчу хеттаршкахь а, царна делла долчу жоьпашкахь а шайх Салмана эр ма-хиллара.